Mayo 16, 2026, Sabado han ikaunom nga simana han pagkabanhaw. Nga na natin Ebanghelyo yan ang adlaw, in kinuha din ang Ebanghelyo sumala kan San Juan, Kapitulo 16, versikulo 23, tubtob ka 28. Pagbasa ti kangan santos nga Ebanghelyo sumala kan San Juan. Nagsiring Jesus sa iya mga tinunan. Susumatan ta kamo hintinuod, iya hatag ha iyo anamay, an bisan ano nga iyo pangaruon ha iya haakon ngaran. Nga daya na waray pa kamo mangaro hinbisan ano haakon ngaran. Pangaro ngan makarawat kamo, basi mahingpit an iyo kalipay. Iginsumat ko ha iyo ini nga mga butang, pinaagi hin mga pananglitan, kundi maabot in panahon nga diri na ako magamitin mga pananglitan, kundi magyayakan ako ha iyo hinyano nga mga pulong mahitungod han amay. Kung umabot na adto nga adlaw, mga ngaro kamo ha iya ha akon ngaran. Ngan diri ako nasiring nga mga ngaro ako ha iya para ha iyo, kay nahigugma ha iyo an amay ngahaw. Nahigugma hiya ha iyo, kay nahigugma man kamo ha akon, ngan tinuo kamo nga tinikang ako han Dios. Tikang gud ako han amay, ngan kinan hi ako ha kalibutan, ngan niya na mabaya na ako han kalibutan, ngan mabalik ako ngadto han amay. An Ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo, ini nga aton Ebanghelyo nagpapahinumdum maaton nga siyahan pangaro ngan makarawat kamo. Pangaro kita iton Diyos ngan makakakarawat kita. Kay ano? Kay ginhihigugma kita hiton amay. Ginhigugma kita hiton Diyos. Ano man itatan pangaruon, especially iton makakabulig ha aton, iniginahatag ha aton hiton Diyos. Madanay, diri-diretso ginahatag hiton Diyos kung ano itaton ginpapangadi. Tungod kay mayda mas maupay nga plano iton Diyos. Sanglit ayaw kita kababaraka, kagugupong ngan kawawara ipagtuo. Iton Diyos mayda maupay nga larangan plano para ha aton. Diri niya igahatag iton butang nga diri makakabulig ha aton. Itaton pag-ukoy dinya kalibutan. Diri aton pag ataman itaton mga relasyon. Kundi iton ay hatag haton iton Diyos, iton mga butang nga makakaupay ngan makakabulig ha aton. Sanglit nasiring gidansyahan nga surat ti San Pablo ngadton mga taga Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 17, pray without ceasing, ayaw kita udong hiton pag-aampo. Kay makakakarawat kita kung ano iton makakabulig ha aton. Kay madanay instead nga tagan kita hiton Diyos in mga material ngan kalibutanon nga mga butang, inahatag niya iton mas importante sugad hiton kusog, iton matag-adlaw nga pag-ukoy taton pagtuo, iton kusog hiton pagpasaylo, iton halaba nga pasensya ngan pag-intindi hiton aton igkasitaw. Ikaduha, karoyag hiton Diyos nga makatagamtam kita iton hingpit nga kalipay, iton tinuod nga kalipay nga diri mayahatag iton kalibutan. Kay ito ni ginahatag iton kalibutan, amo iton mga lumalabay o panandalian lang ang kalipayan na madanay nagiging kausa o rason itaton paghirayo iton Diyos ngan iton aton igkasitawo. Iton hingpit nga kalipay matatagamtaman nga niyahatag la haaton hiton Diyos. Diri ini napapalit o nababaliwan hin mga kalibutanon la nga mga butang, kalibutanon nga mga bahandi. Ikatulo nga mangaro kita hiton Diyos hangaran ni Jesus. Kay iton ngaran ni Jesus may ada gahom nga karagsigon hini nga itatan ni naaro natuon unaw uyon hiton kaburuton hiton Diyos. Nga iton aton inaaro na isusubay iton kasing-kasing huna-huna ngan misyon ni Jesus. Mga kabugtuan, itatan pag-ampo.
madanay sugad hindi ri pinamamatian iton Dios. Pero kamatuoran iton Dios maaram hitaton ginaagian nga namamati iton aton pagampo. Kinahanglan la nga diri kita umudong, diri kita magsawa hiton pagampo. Nga nitaton pagampo ginbabag-o kita nga nagkakamayda naton kasing-kasing sugad hiton kasing-kasing ni Jesus. Di dahil taton pagampo nagtutubo kita, di dahil hiton pagtuo nga mas napapahilarom it aton relasyon ngan pagkilala hiton Dios ngan hiton aton kalugaringon. Amen.